gouv hiaang in. Maaih dongh ei dongh zieqc zouv, mborqc dongh mborqc zouv, ei zouv daav laatc fingx zanv zingh heh daav maanc zingh bienh mborqc fingx taav liuh haac zeih baeqv dorh sieqv yietc feix, yiem hmz nziaauc zeih zingh. Hello, meih mbuo, yie mbuo heuc Naaiv Jiem, Zanh Leih nyei dorn. Yie mbuo yiem Mienh Ceix Bouh. Everybody nyanc ga'naaiv la'haiz, ih hnoi longx daaih lorqc. Food, everything good. Khau soi, everything good. We got num wan, we got papaya salad. We got khau soi over there too. Everybody, yiem longx ih hnoi.